Hola, aquí te comparto un spoiler de Naughty Baby de series basado en el libro. Tasha vuelve a despertar en medio de la noche con una pesadilla, la cual lo ha estado atormentando desde la infancia. Él siempre sueña que camina por un parque frente al mar, y un gran tigre se abalanza sobre él, sorprendiendo a algunas personas en ese momento. Algunas veces soñaba hasta el momento en que veía cómo le disparaban a un tigre y la sangre inundaba todo su cuerpo. Mientras que en otras ocasiones el sueño se alargaba hasta el punto en que casi podía definir la silueta de la persona que había disparado. Tasha siempre ha tratado de concentrarse muchas veces para intentar llegar a identificar la parte de la pesadilla que lleva repitiéndose en su cabeza por años. Pero siempre se despertaba en alguna de esas partes. No soñaba nada más, por lo que llegó a pensar que simplemente era una pesadilla, con la que siempre había estado soñando repetidamente. Su padre le había dicho que pudo haber sido un trauma en su juventud. Tacha solía ir a la casa del amigo de su padre. El amigo de su padre había criado un tigre, y según le habían explicado, cuando Tacha había visto al tigre, se había impresionado. En ese punto no entendía mucho de lo que le explicaban, porque en sus pesadillas, Tacha jamás le tuvo miedo al tigre. Solo se quedaba un poco sorprendido en el momento en el que el tigre saltaba sobre él. La delgada espalda de Tacha estaba empapada en sudor. Sus manos delgadas acomodaron el cabello húmedo mientras se levantaba de la cama. Tan pronto como toda la habitación se iluminó con la luz, exhaló. Su reflejo en el espejo era como el de un hombre que frunció el ceño. De aspecto algo aterrorizado, como alguien que acaba de huir a la muerte. Tacha atinó solo a salir de la habitación y mientras caminaba, sus delgadas manos seguían presionando el botón para encender las luces. Después de que todo estuvo claro como el día, Tacha se detuvo en medio de la casa silenciosa, antes de caminar hacia la pared de vidrio, presionando el botón para levantar las cortinas hasta el compartimiento del almacenamiento superior. Aunque se llama Tacha, significa solo y único. Él es un niño que tiene miedo a estar solo. Tacha solo puede agacharse. Mirando por la inmensa ventana de vidrio, mientras sostiene las rodillas entre sus brazos, intentando despertar de su pesadilla. El sonido de la televisión que se repite ayuda a ahogar la soledad de una suite de lujo. A Tatcha le gustaba que ahí en su casa nadie se metía con él, pero, por otro lado, odia que sea terriblemente solitario. Tacha quiere volver a Inglaterra. Quiere volver a vivir con su amigo Kuea Kirati. Tener un amigo cercano como Kirati hace que olvide sus pesadillas. Kuea siempre es brillante y siempre que hace algo lo lleva con él. No lo deja estar solo, lo deja disfrutar de la música en el dormitorio. Aunque lo extraña, Tacha también sabe que tiene que crecer. Él sabía desde antes de regresar a Tailandia que tenía que comprometerse, incluso cuando su prometido nunca había dicho una palabra der Wonderawit estaba comprometido con Payak Chan de Shashen debido a un trato comercial. Los beneficios de acompañante forman parte del contrato matrimonial de los descendientes directos del líder familiar de ambas partes. Los antepasados de Chen fueron originalmente comerciantes chinos, los cuales llegaron a Tailandia con el propósito de ampliar su red comercial. Fue así que fueron consolidando su negocio desde la época del reinado del rey Rama V, donde estaban prohibidos hasta la actualidad, pues habían decidido abrir oficialmente una empresa privada que importará al país Tailandia. Las familias chinas solían tener muchos hermanos. La experiencia de los hermanos luchando por la herencia, el poder y los negocios hasta llevar a la ruina a muchas de ellas provocó que varios líderes asumieran la política del hijo único. Hecho que guarda relación con la realidad de que el magnate Macon Chen accediera al contrato de compromiso de su único hijo, Tiger y Tacha. Las negociaciones de compromiso comenzaron cuando Tacha Terawit era joven. Este chico había nacido en una familia adinerada y desde temprana edad fue enviado a estudiar en un antiguo internado internacional de Inglaterra. Fue enviado a estudiar a Inglaterra no porque fuera rico, sino porque no pudo encajar en la nueva familia de su padre. La madrastra soltera no es tan mala como la del cuento, pero...